Tehnoloogia on saanud haridusel lahutamatuks osaks, mistõttu täna Iduedu konverentsil arutlesid õpetajad selle üle, kuidas oskuslikult ja laste vaimset tervist silmas pidades põimida tehnilisi lahendusi õppetööga või kuidas õpetada kaasaja lapsi, kui töövahendiks on virtuaalreaalsus. Tallinna koolide õpetajad kasutavad vaheaega kogemuste vahetamiseks. Täna moodsa õppimise festivalil Iduedu jagasid Tallinna haridustöötajad omavahel nippe, kuidas muuta end ainetunde põnevamaks tehnoloogia abil. Mitmed meie koolid on näiteks soetanud endale VR-prillid, millega saavad õpilased minna jalutama kas või teise maailmasõja aegsetesse Euroopa linnadesse või hoopiski viibida harukordsete loodusnähtuste keskel. Sa ei saa seda päris asja, aga sa saad päris asjale väga lähedale oleva produkti. Me tegelikult hariduses ju konkureerime nii meelelahutusega, filmide, mängude ja nii edasi, siis miks mitte tuua sellist huvitavat ja uudset lähendust just hariduskeskkondadesse, millel on nii-öelda produktiivne taust. Õppurite vaimsest tervisest kõneledes nentis psühholoog Anneli Salk, et kuigi noored tänu nutiseadmetele on küllaltki laies silmaringiga, on sageli nende mälu ja vaim pideva infotulva käes ülekoormatud. Mõtteid on palju ja aju hakib ja midagi jää meelde. Ja ühelt mõttelt hüpatakse kohe teisele mõtlemisele, keskendumine on raskendatud. Kuidas aga peaks õpetaja edastama teadmisi nii, et õpilasel püsiks huvi ja tähelepanu ei hajuks ka keskendumise raskuste puhul? Ka ajuuuringud ütlevad meile, et selline ühe korraga pikka materjali või mahuka materjali õppimine ei anna nii häid tulemusi kui vahelduv õppimine või siis hajutatud õppimine. Ehk millised on need eelistused, mis soodustavad õppimist, mis toetavad õppimist ja milline keskkond on õnneliku õppija jaoks kõige olulisem. Hiljutine koronaperiood andis meile ilmselt väga hea õppetunni. Kuigi õppetöösse mõistlikul määral tehniliste lahenduste põimimine on igati tervitatav, tasub nutisõpradel enda tervise huvides nende tarbimist teadlikult piirata. Astangul varises otse jalutusraja kõrval maapind, mille tulemusena tekkis sinna enneolematult suur auk. Geoloogia professori hinnangul on varing pikaajalise protsessi tulemus ja kogu piirkond on tegelikult ka edaspidi varitsemisohtlik. Linnavalitsus kutsub jalutajaid ettevaatusele. Mööda Mäeküla kinnistud kulgeb rada, mida kohalikud elanikud meelsasti jalutamiseks ja rattasõiduks kasutavad. Maapinna vajumine on toimunud suures osas jalutusraja kõrval, mis on küll veel alles, kuid raja alt on tühjaks varisenud. Siit vaadates näib üsna ohtlik, et iga hetk võib see jalgrada seal peal sisse kukkuda. Et siin kõrval ehitustegevus toimub, eks see mõjutabki seda pinnast siin. Kihid on lahti kihistunud. Ja on ka, kuidas on tõelda, väga ebastabiilselt eestikeelse öeldes ripakile jäänud. See tähendab seda, et varem või hiljem, põhimõtteliselt varem, tulevad nad oma raskuse mõjul kukuvad alla. Siis jääb see sildumise osa jääb veel lühemaks. Tombergi sõnul on terve see kliendi ala ohtlik isegi kõndimine keelatud. Ja arvestades veel seda, et siin toimub üsna usin ehitustöö, mis tähendab seda, et kogu seda massiivi, ta saab paratamatult mingisuguseid dünaamilisi mõjutusi. See ei ole staatiline. Siin on näha ka selle varingu poolt, eriti kui teiselt poolt vaadata, siis on näha ka, et alla on tulnud, toe kaotanud, ka üsna paksud plokid. Välistatud ei ole tõsi asja, et pinnas võib veelgi vajuda, seepärast on Haabersti linnaosa valitsus varinguala täistanud lintidega ja võtnud tarvitusele abinõud, et tekkinud olukord kinnistul ohutumaks muuta. Praegu me oleme võtnud ühendus kinnistu omanikuga ja kinnistu omanik aktiivselt suhtleb keskkonna ja kommunaalametiga, et leida siin lahendust, kas see on ütleks nii alla lükkamine või antud pinna täitmine. Meie praegu ei oska öelda, aga praegu omanikus keskkonna ja kommunaalametiga aktiivselt otsivad seda lahendust. Ohuala koos juba varisenud pinnasega võib olla kuni 500 ruutmeetrit. Kas Tallinna kortermajade keldrid on ohukorral sobilikud varjendid? Päästeamet koostöös MUPOga on välja selgitamas avalike varjumiskohtasid ning ühtlasi otsitakse koostöös võimalusi, kuidas kortermajade keldreid varingukindlamaks muuta. Kõlbulike varjendeid, kuhu sõjakorral peitu minna, on Tallinna linnas kokku umbes 50 tükki. Need mahutaksid aga vaid tuhatkond inimest. Päästeameti hinnangul sobivad varjumiseks ka maa-aluse keldriga mitmekorruselised paneelmajad.
Tallinnas võib sarnaseid maju leida näiteks Lasnamäel, Mustamäel ja Õismäe linnaosas. Linnaosad, kus ei ole siis selliseid suuri paneelmaju, millel on keldrid all, me märgistame koostöös Tallinna linnaga avalikud varjumiskohad, mida me siis ka julgeme soovitada, kus võib varjuda või mille puhul käepäraste vahenditega saab varjumiskohad kindlemaks teha. Selleks, et keldrid võimalikult kindlaks varjumiskohaks muuta, on päästeametil käimas koostöö erinevate teadlastega. Lähiajal kaasatakse sinna ka korteriühistud. Siin võib olla pigem üleskutse korteriühistutele, et vaadake enda keldrid üle, et majaelanikel oleks sinna ligipääs, et ei oleks risustatud need, et oleks tagantud elementaarsed tuluohutusnõuded. Elanikkond on täpselt nii valmis, kui valmis on tema kõige nõrgem liige. Ehk mida teadlikumad me oleme, mida rohkem ettevalmistanud me oleme, seda rohkem me valmis oleme. Kas te olete mõelnud selle peale, et kui reaalne sõjaoht peaks tulema, et kuhu te varju lähete? Kuulge, siis ma sõjan Rootsi tagasi. Mulle öeldi seal ka, kui ma sealt ära tulin, öeldi, kui Putin tuleb, siis tuled sa tagasi. Ei, täna me ei mõtle selle peale, ütlen ausalt. Keldri. Te elate korteris? Majas. Kui aga reaalne olukord, kus tulebki keldrisse varjuda, on käes, peaksid elanikud olema ettevalmistunud sinna kaasa võtma vähemalt 7 päeva toiduvarud. Mis te varunud olete? Makaroni, õli, ei ma tea muud, jahu. Ei ole varunud üldse mitte midagi. Kui me räägime üldsest valmisolekust, siis tegelikult Põhjaregioon ja ka just Tallinna inimesed on võib-olla vähem teadlikumad ja vähem valmis, sellepärast, et meil on ka siin piirkonnas olnud vähem hädaolukordasid. Kui Tallinna elanikel tekib küsimusi, kuidas sõjaolukorras ja kriiside korral toimida, saavad nad nõu küsida mupo ametnikelt. Pilk tasuks peal hoida ka kriis.ee kodulehel ja tõmmata endale app Ole valmis. Liigume aga edasi maapealsete teemadega. Pealinlaste huulil liigub ringi oluline küsimus, mis saab punastest rattateedest. Etteruttavalt võib öelda, et osaliselt jäävad need alles ja edaspidi saab rattateedel sõita ka talvel. Päike paistab, ilmad lähevad järjest soojemaks ja aina rohkem rattaid ilmub linna liiklusesse. Mis plaan on Tallinnal punaste rattaradadega? Sellest kohe räägimegi. Pumpasin rattakommit täis ja läksime pealinna tuurile. Tallinna kirkad rattarajad näevad täna üsna tuhmid välja. Hetkel pole selle teemaline tehnikaülikooli uuring veel valmis, kuid peamisi kahtlusaluseid on lisaks autoliiklusega kulumisele 2. Näiteks see, et kasutatud on graniitkillustiku libeduse tõrjumisel, aga ka see, et värv pandi siia niiskel ajal peale. Siit sealt on kostunud, et kuna uut värvikihti peal pole, siis kõik niimoodi jääbki. Abilinnapea Vladimir Sveti sõnul on see pool tõde. Uuesti värvitakse vaid kõige ohtlikumad kohad, kuhu füüsilisi tõkkeid pole võimalik panna. Ristmikud, sisse väljasõidud, ühistranspordi peatused, üksikud sirged, kus me näeme, et autoliiklus on piisavalt intensiivne, et rattur ennast tunneb seal ebamugavalt, aga kus meil ei ole paraku võimalik kuidagi füüsiliselt praegu neid eraldada. Tulevikus on Tallinna rattateed autoteest tõkestatud või eraldi tasapinnal. Rattateede eraldamisel kasutatakse nii tuttavaid pollareid kui ka lamavate politseinike sarnast, aga pisut kõrgemat tõket. Enda tänaval on üks ohtlikem rattarada Tallinnas. Seepärast värvitakse see taas punaseks ja lisatakse ka teetõkked, et rattad autodest eraldada. Uued rattateed tulevad sel aastal Jõe ja Pronksi tänavatele, samuti alustatakse töid peagi Vana Kalamaja tänaval. Abi linnapea sõnul tehakse rattateed ka talvel sõidetavaks. Meie eeldus on see, et need rattateed, mida me projekteerime ja ehitame kapitaalselt välja, et nad ongi aastaringselt täiesti kasutatavad. Seetõttu ka meie uutes tänavahoolduslepingutes, mida me hakkame tegema uueks hooajaks, on ette nähtud ka rangemad nõuded rattateede ja rattaradade hooldamisele. Ratturite turvaline teekond algab ka ümberkaudsest liiklusest. Lühemas perspektiivis vähendatakse linnas kiiruspiiranguid ja viiakse äärekivisid mõistlikule tasapinnale. Selle aasta teises pooles projekteeritakse ümber ka mitmed ristmikud ja ühistranspordipeatused, et liiklus turvalisemaks teha. Tallinna politseiorkester on linnasüsteemis kohanenud, teeb proove ja valmistub andma kontserte. Kevadhooajal saab uuenenud ja rõõmsameelsemat repertuaari kuulata näiteks Tallinna botaanikaaias ja Tallinna päeva avamisel.
Tallinna politseiorkester on nüüdseks juba pea 5 kuud Tallinna munitsipaalpolitsei alluvuses tegutsenud ja kenasti kohanenud. Orkester lubas nüüdsest esineda rohkem linnarahvale ning selleks on ka repertuaar uue ja rõõmsama hoo sisse saanud. See repertuaar on selline, et minu isiklik lemmik, kogu see ajastu, et 60-ndate muusika, mida siis Eesti Raadio meeskvartett omal ajal propageeris ja esitasid, et ma hea meelega kuulan ise ka sellist muusikat nagu igapäevaselt. Ka orkestrile on tantsulisem stiil südamelähedasem ning proovis kõlavad vanad klassikud nagu Puhkus Viljandis, Imeilus suvepäev ja Romantika pakuvad ka muusikutele endile rõõmu. See estraadilik stiil tegelikult ma arvan sobib sellele orkestrile, et see orkester kõlab sellises retro hõngus tegelikult päris hästi ja see asi tundub, et see muusika on selle orkestri jaoks loodud. Tegelikult tõstab suunurgat ülespoole küll. Esimene avalik kontsert, kus saab orkestrit kuulata, toimub juba sel pühapäeval Tallinna Botaanikaaias. Kuid 3. mail toimub suur kontsert EMTA saalis, kus koos politseiorkestriga esineb rahvusooper Estonia poistekoori meeskvintett. Just seal tulevad esitamisele hea tuju repertuaari kuuluvad Eesti Raadio meeskvarteti unustamatud palad. See on selline väga positiivne ja meeleolukas kontsert, et nagu Puhk kunagi ütles, et ei saa olla õnnetu, kui sul on õhupall, et siis täpselt samamoodi ei saa olla õnnetu, kui selline muusika kõlab taustaks. Siis sellest edasi 5. mail esineme Kaja Kultuurikeskuses, kus on tantsuõhtu meie big bandiga ja solistiks Kalle Sepp. Esinemisi jätkub Tallinna politseiorkestril suve lõpuni ja kõik hea muusikasõbrad on oodatud neist osa saama.